Lakha 18 Lumbajong MAC constituency keparlo Borlangpher ahavar Phrekjam arong along Karbi Anglong Autonomous Council pen kemesen kejun alang mate RCC ring well kipithek ajok hadak arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan akiro kepajirpon. Lasonsi kedamtang penang arni pen Borlangpher ahavar arat akaningri mate kejun alang mesen kave ajok penang ara kesung chetong nang dolo. Laso pen mathasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen hadak ahavar arat atum aphan mesen ingthirjir alang kipiji aphan kedamtang apor lamchak kachipitekang ateng pen rat asai klembang Dhansing Kramsa aphan pinkhatsi bangso asai paklemponlo. Kapinkhat ateng pen Dhansing Kramsa amethang amat chethurplotsi dode sangse pin pen Langkangsam Tokbi arong, PWD, Haridwar Bosti, Sipahi Bosti, Langphai Disa, Sarthe Chinthong, Dima Hading, Pepe Bosti, Tipra Bosti lapen Phrekjam arong along hum 40 sose RCC ring well kehut patangsi non rong arat atum kejun alang akesung pen joklo pusi pherangke athengno nangpachinidun. Laso aring nangpi ke nelitum abang ke CEM Doctor Tuliram Ronghang si nangpiklo. Nangtum arong along ring hum ko-an lo neli kelongdun? Ene ke hum phli lo he. Hum phli. Oh, hum phli ta non ketang lapuson lo he. Oh, tanglo, lapen daksi sokbomlo. Daksi sokbom. Ne kejun alang abang ke lapuson nangtum kesung avelo lapuson lo he. Oh, non la ring nangpilo pen nelitum kesung ke avelo, aphrang kesung lo he. Same non abang ke ring nangpi abang ke kesung nelitum sorlun la kesung. Lapulo choro de non nangkerap thakthak si nelitum muke vangji atum ta nelitum ason thakthak si alangli CEM sir aphan ta lapuson thakthak si nelitum cherap umpo ba cherapji pusi nelitum ba ning hanglo lason ma CEM sir aphan. Alangli pulo Dhansing Kramsa aphan ta lo. पानी के लिए बहुत असुविधा था। CM sir और ये धन सिंह करो, माने हम लोग अपना क्रमशः। क्रमशः दिया है, तो पानी खा के हम लोग माने आराम मिला है। বেলেগ মানুহতো নিজেও বনাই লৈছে কেইটামান। হয়। কেইটা পাইছে আপোনালোকে এইখন গাঁৱতে? ইয়াতে দুখন, তিনিখনমান হৈছে। তিনিখন পাইছে ন? হয়, হয়। তিনিটাও কমপ্লিট নেকি? তিনিটাও কমপ্লিট হৈছে। কমপ্লিট ন? হয়। এতিয়া ভালকৈ খোৱা পানী পাই আছে নেকি? পাই আছে, পাই আছে। News report, Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live.